Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Sa pangaran kang DZGB News Base, siringman kang Mega Force Patrol asin ni Mr. Pio Fernandez. Ini po si Johnny Bayaran para sa mga bareta sa lado nasyonal. Mga baretang mabutwa sa aga enot sa DZGB. Enot sa detalye kang barata, duministansya ang Malacanang sa mga ipiglatag na impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Sigon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang mga ipiglatag na reklamo sa Kamara kusang loob o independent initiatives kan mga advocacy groups. Sinabi niya na ang pag-endorso sa inda sarong prerogative kang Kongreso asin daining kinaaraman ang Palasyo Malacanang. Kaso hapon, inendorso ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya ang impeachment complaint na ipiglatag kang advocacy group asin mga pamilya kan mga drug war victims dahil sa posibleng pagbalgar ni VP Sara sa konstitusyon, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust as in iba pang high crimes na pigasabing grounds kan impeachment. Nanindugan ang Malacanang sa pagsuporta sa impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ini ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod kang paglatag kang impeachment complaint kang nagkapirang advocacy group o advocacy groups laban sa Vice Presidente. Sinabi kang opisyal na naging malinaw naman ang enot na pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ilihis na sana ang impeachment complaint sa pagtutok kang gobyerno asin mga kongresista sa kung ano talaga ang pangangaipuhan kang mga Pilipino. Nangapudan si Senate President Francis Chis Escudero sa mga senador na dai magtaoning pahayag manungod sa impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Sigun kay Escudero, initanganig daining senador ang maakusaran na may pigpaboran o may naging desisyon sa reklamo kapag ginamit ang Senado bilang impeachment court. Initanganing daipagdudahan ng integridad ka magiging investigasyon kung saan maaktong huwes ang mga senador. Ipinaliwanag man ni Escudero na ang paglatag asin pag-endorso kang impeachment complaint parte kang proseso na susog sa konstitusyon ason sarong paagi para manimbag ang opisyal kang nasyon. Iba pang barata sa lado nasyonal, daining naresibing konfirmasyon o anuman na impormasyon ang Persas Armadas kang Pilipinas may kinaaraman sa alleged threat kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa press briefing huyan na hapon, sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na yaon ang saindang troops and assets para magtaon ng proteksyon kay Duterte. Tinawan doon kang opisyal na igwasinda ng specialized units para magberifikar kang mga impormasyon.
Sa ibong nalado, sinabi naman ni EFP Public Affairs Office Chief Colonel Cersas Trinidad na ipiglatag ang EFP kang resulta o mahalat ang EFP kang resulta kang pinagigibong impormasyon o investigasyon kang ibang ahensya may kinaaraman sa ongoing investigation manungod sa Duterte's kill threat. Ipinahayag ni dating presidential spokesperson Harry Roque na nagdesisyon siya ng counter affidavit sa Department of Justice na may notaryo hali sa Abu Dhabi, UAE. Sa sarong Zoom press conference ngunya na pagkahapon, sinabi ni Roque na dai na siya sa Pilipinas alagad wara naman siya sa Abu Dhabi. Matatandaan sinaangataning kasong qualified trafficking si Roque asin duwa pang ibang opisyal dahil sa trafficking operations sa Lucky South 99 Pogo Firm sa Porac, Pampanga. Ipagpaimbestigaran naman kang House Blue Ribbon Committee sa mga otoridad arog kang Philippine Statistics Authority ang iba pang pagbutwa kang pangaran sa ginibong investigasyon kang confidential asin intelligence fund kang Office of the Vice President asin Department of Education sa iraram kang liderato ni Vice Presidente Sara Duterte kang nakaaging mga panahon. Kasunod ini kang pagkumpirmar kang PSA na daining birth, marriage o death record ang sarong Mary Grace Piatos. Sinabi ni House Blue Ribbon Committee Chair Joel Chua na oras na may kaduda-duda na iba pang pangaran na magbutwa sa indang investigasyon sa indaining papa-imbestigaran. Mas pinakusog pa kang Philippine National Police ang presensya kaini sa mga matatawong lugar ngunya na holiday season. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Gian Fajardo, apera sa Pasko asin baagong taon kung sain halangkaw ang economic activity kang nasyon, pigahanda naman ini para sa pagpuon kang panahon kang eleksyon sa masunod na taon. Kasabay kaini inanunsyo ni Fajardo na mapuon sa Disyembre 15 ang ipapautob kang PNP na no-leave policy para masiguro na may magkakanigong bilang ka mga pulis na magbabantay sa mga matatawong lugar. Piglalauman naman ka mga pulisya o piglalauman naman kang publiko na naka-heightened alert na ang bilog na pwersa kang PNP sa nasabing panahon, nasa discretion man ka mga regional asin provincial director kung may pangangaipuhan na ibugtak sa pinakahalangkaw na alerto ang sa indang nasasakupan. Enot nang sinabi kang National Peace and Order Council na mantinidong manageable ang sitwasyon kang pangseguridad sa bilog na Pilipinas. Pigagalang kang Kamara de Representantes ang apelar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga kongresista na daing mag-inisyar o mangenot sa paglatag ding impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Alagad tinawan doon kang Young Guns Bloc na kaipuhan ipautob kang Kamara ang mandato na aksyonan ang anumang reklamo na ipiglatag susog sa konstitusyon. Sigo naman kita gig Representative Bami Zamora, pigrerespeto kang Kamara ang opinyon kang Presidente, alagad day pwedeng pugulan ang ordinaryong tao kung gusto ninda maglatag ng impeachment complaint. Sarong propesto ang ipiglatag ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo para maipabakal sa Kadiwa Centers ang mga imported na bagas. Aamyandaran kang House Bill 11061 ang Agricultural Tarification Act para tugutan ang distribusyon ka mga imported na bagas na binakal kang gobyerno sa ibang mga nasyon sa paagi kang government-to-government agreement sa mga Kadiwa store.
Ang kantidad kay ni katumbas kang presyo kung garano ang nabakal na bagas asin dain ng iba pang markup o profit margin. Tinawando ni Tulfo na sa ibong kang Executive Order No. 62 o 62 na nagbabawas sa ipigpataw na taripa sa imported na bagas, di naman mapababa ang presyo kaini. Katakod kaini naglalaom si Tulfo na sa pagpasar kang propesto, pwedeng mautob ang katuyuhan na mabenepisyo kang tariff reduction asin magkaigwa ng mas baratong bagas para sa mga parabakal. Iba pang barata sa lado nasyonal sa sakuyang pagbabalik. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayan ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa idang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number one. Always at your service. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Coolito. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Drink responsibly. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa
banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padapat siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi kay Mayor Nonoy Kap. Para sa pagpapadagos kan sa tuyang mga pagbabareta sa lado nasyonal, mga baratang mabutwa sa aga-enot sa DZGB. Disganado si Senador Sherwin Gatchalian sa non-implementation kang Law on Services para sa mga learners with disabilities matapos na magpalyar ang Department of Education na mag-issue ng Implementing Rules and Regulations o IRR. Sinabi ni Gatchalian bilang chairperson kang panel on basic education sa Senado, dakula ang sa iyang concern sa implementasyon kang Republic Act 11650 o an act instituting a policy of inclusion and services for learners with disabilities in support of inclusive education. Tinawan doon kang opisyal na nadisganar siyang marhay sa Department of Education sa pagasabing inabot ning haros 2 taon para bumilog ning IRR. Ano itong sinabi kang DepEd Bureau of Learning Delivery Director Lila Ariola na ipapaluwas ang IRR kang Desyembre 2 ngunya na taon, alagad sagud sa ngunyan, wara pa ini. Sa Giraray na binuhay kang Department of Agriculture ang half-cup rice sa tahaw kang issue kang kagutuman. Base sa datos sa Philippine Rice Research Institute, nagkaigwa ning 255,000 na metriko toneladang kabawasan sa pagsayang kang bagas kang taong 2019. Mas sa baba ini kung ikukumpara sa 340,000 na metriko tonelada na nairehistro kan taong 2009. Ang inisyatibo nagbusol na mas diit na serving kang maluto para mabawasan ang rice wastage. Ang panibagong pangapudan para sa mga maingat na pagkonsumo kang bagas na nagpapahiling ning potensyal na pagtipid sa resources asin maging marhay ang resulta kaini sa salud ka mga Pilipino. Nangapuda naman si OFW Party List Representative Maria o Marisa Magsino sa gobyerno na magpautob ng mas mahigit o mahigpit na proteksyon sa mga OFW sa United Kingdom, partikular ang nasa household services sector. Kasunod kay ni ang naging pagbisita kang kongresista sa UK asin pakikipag-uron sa Filipino migrant workers. Napag-araman na dakol ang nairegistrang insidente ng pang-aabuso sa undocumented Filipinos. Piglalauman naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang naging desisyon kang Sandigang Bayan na ibasura ang motion for reconsideration na baliktadon ang pagpapawarang kwenta o pagpapawarang sala sa iya sa mga kasong bribery as in indirect bribery. Sinabi niya na maski piglauman niya na ini sa Sandigang Bayan, naglalaom si Estrada na susurgon siya kang korte dahil sa nainot na desisyon asin sinabi na daing merito o basihan ang kasong direct asin indirect bribery. Maabot sa 817 vape establishments ang narid kang Bureau of Internal Revenue sa sarong bulan na nationwide crackdown kontra sa mga vape. Sigun kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., pinuunan ng operasyon kang Oktubre 16, kung saan nasa
573,284 units ning vape ang nasabat na may katumbas na tax liability na maabot sa 415.3 milyones pesos. Kaibahan sa mga violations sa mga retailer ang kawaaran ng revenue stamps, non-payment kan excise taxes, asinwara ng BIR registrations. Mientras naopera sa mga vape reseller na may physical stores, pag-imbestigira naman kang BIR ang pagbakal ng illegal na vape asin sigarilyo online. Ipagpahiro ni Senate Committee ang National Defense Chairman Senador Jinggoy Estrada ang mga concerned agency kang gobyerno na aksyonan ang manungod sa nanotaran na Russian attack submarine sa West Philippine Sea kang nakaaging semana. Partikular digdi ang mga ahensya kang Department of National Defense, Armed Forces of the Philippines, Department of Foreign Affairs, asin iba pa na magtaoning atensyon asin aramon ang intensyon sa biglaang paglaog kang Russian attack submarine sa kadagatan na sakop kang Pilipinas. Iba pang barata da iuulangon kang Philippine National Police ang mga polis na gustong mag-ampang asin makipagtabangan sa investigasyon kang International Criminal Court. Ini may koneksyon sa binilog na war on drugs kang Administrasyong Duterte. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Gian Fajardo, libredo naman ang mga pulis na gibuhon ang mga lakdang basado sa saindang personal na kapasidad. Paglinaw ni Fajardo na daimataon ni dokumento o direktang makikipagtabangan ang PNP sa ICC bilang sarong institusyon. Kasunod ini sa desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dai makipagtabangan sa ICC dahil sa hururon kang jurisdiksyon. Opisyal na ipiglansar kang DSWD ang Ready-to-Eat Food o RTEF pack. Sinabi ni DSWD Disaster Response Management Group Assistant Secretary asin spokesperson Irene Dumlao na ang RTEF packs may laog na pre-cooked meals na idinisenyo para i-distribuer sa mga apektadong pamilya sa laog ng 24 sagkod 48 na oras sa pagpuon kang kalamidad lalo na sa panahon kang bagyo. Inisarong resulta kan sarong taon na pag-espersos o pagtaon ng espersos sa pag-aadal kang DOST asin kang mga kasosyo kaini. Mientras na nagkondukta naman ang DSWD ng National Convention para sa mga proyekto kaini sa Climate and Disaster Resilience, Project Lawa o ang pigaapod na Local Adaption to Water Access asin binhi o ang Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished. O Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest sa bilog na Pilipinas. Ultimo sa detalya sa lado nasyonal, naglobo sa 375 milyones pesos ang nairehistrong confidential expenses kang Office of the Vice President para sa taong 2023. Sigun sa ipinaluwas na annual audit report kang Commission on Audit, triple na masalangkaw ini sa confidential expenses sa nasabing opisina kang taong 2022. Doble man ang inilangkaw sa travel expenses kang OVP sa nakalihis na taon. Sa financial statement kang OVP, naglangkaw sa 42 milyones pesos ang gastos sa mga biyahe kang OVP kang taong 2023 kumpara iyan sa 20 milyones pesos kang taong 2022.
Pera kaini maabot sa 300 o 31.43 milyones pesos ang ipigtagama sa local travels o biyahe sa laog kang nasyon na masalangkaw ning 78.8% hali sa 18.72 milyones pesos kan taong 2022. Sa paliwanag kang OVP, nasakop kang local travel expenses ang gastos kang Vice Presidente asin kang sa iyang immediate staff, Vice Presidential Security and Protection Group, asin mga tauhan hali sa Special Projects Division. Kaibahan sa mga gastos sa ibang nasyon ang daily allowance asin iba pang travel expenses para sa official foreign engagement asin mga aktibidad na inatindiran ni VP Sara Duterte asin kang iba pang opisyal. Yan ang kabilugan ka mga barata sa lado nasyonal, mga baratang mabutwa sa aga enot sa DZGB. Sa pangaran ni Mr. Pio Fernandez, nakaibata sa lado teknikal, si Mr. Ronald Baldo, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for